Eh bien bonjour à tous et aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel épisode de Evilman. Alors avant de commencer cette vidéo, hop, j'ai farmé les pièces. Donc j'en ai 995 et avec ces pièces je vais dans la boutique et acheter quelque chose. Je sais pas quoi encore. Peut-être pixeliser, champ visuel de la nonne et limité. Oh ça c'est bête, ça c'est bête ça quand même. J'achète. Bien sûr. Bon. Dans ce cas, je vais vous laisser avec la suite de la vidéo. Allez, je vous laisse. Alors, donc dans le dernier épisode, on avait fait un chapitre et ça s'était bien passé car on a été plutôt vite, en vrai, pour le cimetière. Et pour cet épisode, en fait, je viens de tourner l'épisode. Donc là, à l'heure où je vous parle, j'ai fini l'épisode, sauf qu'en fait, vous comprendrez après plus tard dans l'épisode qu'en fait, il n'y avait que 3 essais. Et j'ai raté les 3 essais parce que c'est vraiment compliqué. Je rigole pas, c'est vraiment dur sur mobile. Ce qu'on doit faire à la salle de mini-jeu. Parce que oui, ce chapitre est sur la salle de mini-jeu. Donc, tout de suite, nous allons trouver le Graal. Mais avant, l'électricité, c'est le plus... Tac. Pour ça... Allez, viens. Allez, viens, je t'attends. De toute façon, je me suis fait tuer, je pense que j'aurais relancé la game. Parce que bon. Non mais madame, mais ok. Les toilettes, ils étaient maudites en plus. À chaque fois que j'y allais été là, je suis mort d'une manière tout à l'heure. Je vous mets le rush maintenant si j'arrive à le retrouver là. J'ai trop bas. Bon. Oh putain. Oh, j'ai jeté mon téléphone. Oh, j'ai jeté mon téléphone. Oh, j'ai jeté mon téléphone. Voilà, donc vous voyez que... Quand même, quoi. Bon. Après ça, c'est pas grave. Mais bon. La manière, donc je suis mort. C'était incroyable quand même, quoi. Alors, le but, c'est de aller de déjà trouver le Graal, déjà, ouais. Pas con. Bonjour. Alors, je viens pour les frites que j'ai commandées hier, vous ne m'avez pas donné. Non, non, madame. Ok, bon, je cours. Ah, on a commandé des... Ouais, bon, bref, je pense pas qu'elle va me les donner, de toute façon. Elle a pas une tête à livreuse de nuggets, alors... Mais non. Mais non, dès que je suis venu, j'ai pris les câbles, j'ai pas vu, mais non. D'ailleurs, si vous savez pas ce que c'est le Graal, je peux vous l'expliquer, ce sera dans le prochain épisode. Je regarde, le Graal en fait c'est une... De toute façon vous l'aurez deviné je pense si vous êtes vraiment pas bête. Non je rigole parce que personne l'a deviné. En gros c'est un... Bah un Graal quoi. Avec de l'eau bénite à l'intérieur je pense. Allez. Regardez, vous êtes prêts, vous êtes prêts? Ah oui, alors je l'ai pas dit dans cette vidéo, mais surtout ce qu'il y a, c'est que j'ai ajouté le son. Parce qu'en fait, au début, j'avais le son activé, mais hors caméra, un jour, je l'ai désactivé parce que je trouvais que ça faisait trop de bruit. Et je l'ai plus jamais réactivé, le son. Oh, le poulet! Viens là, petit poulet, viens. Viens. Oui, et du coup, le son, je l'avais désactivé. Et bah, coup dur pour Guillaume. Ah, coup dur pour Guillaume. Là, mec. D'accord, madame Lennon, merci d'apparaître comme ça dans mes vidéos. Comme ça, vous faites un peu de la durée la vidéo. C'est cool, madame Lennon. C'est pas cool. Allez vous pendre, vraiment. Au revoir. Cassez-vous. Pour de vrai.
Parce que bon, à bout d'un moment, c'est relou. Oui, c'est relou. Mais bon, ça c'est pas important ça. Ce qu'il nous faut, c'est les graines. Oh putain de merde. Cours, aumônier, cours, putain, qu'est-ce que tu nous fais? Aumônier là, putain. Moi je mange pudding. Ça veut rien dire, mais bon. Oh, le pied de biche. Oh, j'espère qu'il soit là. Il est là. Oh, le pied de biche. Oh, le pied de biche. Allez. Allez. Rip. Non, non, c'est bon, c'est bon. Hein. La nonne qui me fait des retournées de Zidane, la vie de Wam, là, c'est bon. Hein. Bon, hein. Moi, j'appelle la police, sinon. Non, madame la nonne, il faut arrêter de faire des retournées de la mort. Moi, je dis c'est pas gentil, genre. Petit replay quand même. Il faut... Non, non, c'est bon, c'est bon. Hein. Des graines, c'est génial. Moi, j'aime les graines après. Moi, je mange des graines le matin. Oh non, vas-y, c'est bon. C'est bon, j'ai déjà plus assez de chance pour la journée, là. C'est bon, là. Putain, j'ai déjà foiré 35 minutes de record, mais là... Allez, monsieur le pied de biche, quoi. Faites pas le malin. Putain. Ah, je l'ai vu. Ah, mon pied de biche. Non, mais casse-toi, la nonne. C'est bon. J'ai retrouvé mon pied de biche, je peux te barrer. Non, mais c'est bon, c'est... Elle m'a griffé, là. Mais pourquoi je viens, j'ai acheté un truc, vas-y c'est bon, les cheateuses, va. Grosse cheateuse. Bon, c'est pas grave, les amis. On va y arriver. D'ailleurs, j'ai ragé tout à l'heure, c'était incroyable. J'ai ragé, j'ai insulté tout le monde. J'ai fait, ah, mais vas-y, c'est bon, le sang de vos morts, ça va plus. Oh, c'était rigolo. Enfin, c'était rigolo pour vous, ça aurait pu, genre. Mais bon, j'ai ragé, Oh, la tête de chèvre. Le maïs. On prend le maïs, on va aller de l'autre côté. Hop, c'est parti. Ça va pas, mon bon monsieur? Oui. Du coup, si je rate, je vais devoir aller rechercher un maïs. Et si je rate, bah, je recherche un maïs. Si je rate, bah, c'est fini. Bon, en gros, j'ai 3 essais, vous m'avez compris, quoi. J'ai bloqué, ouais, j'ai bloqué. C'est parti. Allez, moi je veux pas perdre là, c'est bon, j'en ai marre. Bouge pas celle-là. Okay. Je suis 60, allez, je suis 60, c'est bon. Allez, ça peut le faire, 70. Allez, mettez les trucs là, mettez, allez. Allez quoi, soyez cool, allez. Allez, en plus j'ai un shoot de merde, Non, non, allez, s'il vous plaît, encore 2, c'est tout, 2. Rien de plus, juste 2. Encore un seul, c'est bon. Oui, oui, je suis content. Oh, je l'ai mérité. Oh oui, c'est incroyable. Allez. Moi, en vrai, j'ai envie, c'est de finir le jeu maintenant. Genre, de faire la fin épique, me barrer avec... Ouais, bah non, rien. Oh non, non, je vais pas vous spoil, bah non. Ça serait con. Oh, ça serait ballot quand même. Salle de jeu terminée. Laisse découvrir comment l'activer. Il faut trouver le Graal, je pense. Le Graal, il va te donner la force, peut-être. C'est l'eau du Graal, je pense, ça va lui donner. Ok, on va finir le jeu, c'est bon, on va le finir ce jeu. Salut la nonne, je m'en fous de ta vie, s'il te plaît, laisse-moi tranquille.
Non, madame, non. Bon, si ici y a rien, je peux repartir. Je me suis dit, le Graal, il est peut-être remis au endroit. Je sais pas. Bah non. Je suis désolée, mais bon. Voilà. On va se barrer d'ici. Tranquillou. On va se casser. N'empêche, je suis gentil. Hein. Je suis gentil de faire la fin dans cet épisode. Et Villeneuve, j'ai enfin fini. J'ai enfin fini. Je suis fière. Compléter le masque. Ouais, d'accord. D'accord. Bon, ce truc qui tourne. Il sert à rien le masque. What? Mais non, oh monsieur, je vais t'aider. Oh. Mouah. Je suis déçue pour toi, mon coco. Allez, faire pipi. Madame? Madame? Oh putain. Je crois qu'il faut la suivre à ce qui paraît. À ce qui, hier, on m'a dit qu'il fallait la suivre. Genre. Du coup, je la suis. Hein. Bah, il mange de la bonne viande. Je te suis, viens. Mais ils sont bizarres, les enfants, ici. Hein. Ah, putain, ça c'est... Comment on dit dans le jargon? 2-5, 5-2. J'ai oublié le code. Je me suis trompé. Non. Je suis désolée, mais ça sera maintenant, sur cette fin, que ça va se terminer. Je vous laisse et je vous dis à plus pour un prochain épisode.